Croeso nôl i'r shed, a rysait bach Sawrus sydd gyda fi ar eich cyfer chi pan yma, ond Bisgedi Sawrus, sydd tyfu bach yn anghyffredin falle, ond meddyliwch amdano nhw fel rhyw fath o Bisgedi Caws, o cheese biscuits traddodiadol. A maen nhw mor rhwydd i wneud, a dim ond 3 neu falle 4 gwahanol beth sydd angen. So mae tua 140 gram gyda fi o flawd plaen fyna, a wedyn mae eisiau tua 110 o fenyn neu margarine. So mae tipyn o fenyn i gymharu â blawd, a ni jyst yn rwbo'r ein gyda'i gilydd. So fi'n mynd i ddefnyddio un o'r rhain, os na chi wedi gweld un o'r rhain o'r blaen, meddyliwch amdano fe fel rhyw fath o whisk fach, a na gyd mae'n wneud yw gwasgu y menyn mewn i'r blawd, fel hyn, a mae yn rwbo'r menyn mewn, os chi'n cadw fynd fel hyn, weithiau mae eisiau clirio yr menyn o fanna. So dyna ni, mae'n dechrau dod at ei gilydd nawr. A wedyn mewn ar dilo, falle reit ar y diwedd, jyst i rwbo'r menyn mewn i'r blawd. So chi mae'n gwasgu rhy galed gyda llaw, cadwch yn ysgafn oherwydd bod cymaint o fenyn gallai hwn i fynd yn belen o does sef unrhyw ymdrech o gwbl. Okay, so cadw fe'n ysgafn, cadw codi, chwilio am y blawd yn y gwylod a rhwbo fe mewn. Dyna ni, so mae hwnna'n disgwyl fel briwsio'n bara. Wedyn mae gyda ni tua 100 gram o gaws. Nawr mae hwn yn gyfuniad o gaws cheddar ac o parmesan. Mae gyda fi rhai fan hyn, a mae hwn yn ryseit dda o ddefnyddio gweddillion caws lan. So gwydwch bod ydych chi tamed o hyn a tamed o'r llall, sy'n os pa gaws yw e, jyst gratwch chi gyda'i gilydd. Ond mae hwn yn disgwyl fel parmesan, ond darn o cheddar yw hwn wedi sychu. Mae caws caled, crydwch chi'n ei bido, cheddar caled sydd falle tymed bach yn hen, yn well i'r ryseit yma na cheddar fresh. A dyma ni jyst yn cyfuno'r cyfan fel yna. A wedyn, fi'n mynd ddod i bach o parsley fresh mewn. A fi jyst yn gwneud siŵr bod y cyfan wedi cymysgu fel hyn yn dda. Os ych chi moyn, dwch chi ychwanegu tymed bach o halen, a dwch chi ychwanegu tymed bach o bybur du, neu chyfer gwyn. Dwch chi hyd yn ychwanegu chili, neu unrhyw bethach arall, hadau, falle hadau man fel hadau wynwnsyn du, neu pabi neu rhywbeth fel yna. Mewn ar dilo wedyn, a'i wasgu fe gyda'i gilydd. Sim eisiau wy na dŵr na dim. Mae cymaint o fenyn a chaws mewn fan hyn. Mae'n bosib i gael hwn yn belen o does, just trwy gwasgu'r cyfan. A mae gwres y dilo wrth gwrs yn cynhesu'r menyn ac yn ei doddi fe chydig fel bod chi'n gallu dod â fe at ei gilydd i greu pelen o does. Gallwch chi oeri hwn ychydig yn yr oergell os ych chi moyn. Mae gyda fi un fan hyn wedi wneud ynghynt, ond fi'n mynd i gadw at yr un fi'n credu. Mae eisiau bach o flawd. A jyst i rolio fe yn slow fach tan mae gyda ni darn fflat. A wedyn byddwn ni gallu torri'r bisgedi. Dyna ni, fi'n gwybod hwnna'n barod. So mae gyda fi yr torwyr bach bisgedi yma fan hyn ar ffurf afal a persen fach. A mae hyn yn gret ar gyfer creu y bisgedi bach yma i fynd gyda falle patei neu chaws. A dwi'n dod i nhw ar bapur gwrthsain, ond i fod yn onest, mae cymaint o fraster yn rhain. Dwi'n mynd credu bydden nhw'n stico i unrhyw dyn beth bynnag, ond jyst neu'n siŵr bod nhw ddim. So yna ni chydig o fale, a wedyn gyda'r gweddillion, jyst roliwch e lan, a allwch chi rolio fe mas to i gael gwared y toes i gyd. So mae rhain wedyn yn mynd i'r ffwrn am ryw 10 i 15 munud ar tua 170 Celsius. Tan maen nhw jyst yn coginio trwyddo ac yn edrych tamed bach yn eiraidd. Maen nhw'n dod mas yn weddol soft a wedyn maen nhw'n caledu tamed bach wrth oeri. Reit, so dyma'r rhai sydd wedi coginio. Fel chi'n gallu gweld, mae'r caws yn newid lliw tamed bach. A os ych chi am edrych ar rhain, maen nhw'n torri, maen nhw fel rhyw fath o shortbread bach, ond maen nhw yn hyfryd ac yn Sawrus, a maen nhw'n gret gyda afal bach. Digon o sydd yn hwnna. A'i osod e gyda cwpl o tomatos, peanut butter fyna, a wedyn y bisgedi bach. So dyna ni, syniad bach ar gyfer snack bach, y bisgedi Sawrus, perffaith ar gyfer cino bach neu swper bach ysgafn.